Пӑри паттӑрӗсем Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑхра хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта пӗрремӗш хут пӑри тыррине пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Герой хуҫалӑхра кунсерен тӑватӑ комбайн тусан кӑларать, виҫҫӗшӗ ҫӗнӗ йышши. Александр Николаев Герой хуҫалӑхра механик пулса ӗҫлет. Тыр-пул пуҫтарса кӗртнӗ вӑхӑтра вара комбайн рулӗ умне ларать каччӑ. Ман унчченех мечтасем пурччӗ ӗнтӗ. Комбайнером пулман темелле-и. Вот, веҫел комбайнером аппаланап. Хӗлле механиком. А мӗнпе сана ҫак ӗҫ килӗшет комбайнер ӗҫӗ? Ну, ман мӗн пӗчӗкренеп комбайнерпа, ну, папӑпа пӗрле ларса ҫӳренӗ ӗнтӗ. Кӑҫал илнӗ икӗ комбайн. Унччен ӑҫта мӗнлепе ҫӳренӗ? Пӗлтӗр кунтах ӗҫленӗ киввипе, кӑҫал ҫӗннине пачӗҫ. Жатки пысӑкрах, ҫӗнӗрех, ҫӗмӗрӗлмест ӗнтӗ киввипе танлаштарсан. Кӑҫал пӗрремӗш хут хуҫалӑхра пӑри тыррине акнӑ. Паян шӑпах ӑна тӗшӗлеҫҫӗ. Эпир ӑна акрӑмӑр. 180 гектар ҫӗр ҫине. Мӗншӗн акма шутларӑмӑр? Пире продовольственный фонд вӑрлӑхне пачӗ. Вара эпир ӑна акрӑмӑр. Вырса илес теттӗмӗр где-то 15 центнер с гектара. Пӗри тырринчен вара ҫӑкӑр пулмасть унтан, вара пӑтӑ кӑна, пӑтти вара питӗ тутлӑ. Ӑна вара ӗлӗкех пӗҫернӗ. Ӗлӗкхи ҫынсем юлашки вӑхӑтра ӑна пастунӑ тӑрӑх никам та акман та. Хуҫалӑхра вунӑ механизатор. Вӗсен ӗҫӗ питӗ нумай. Ҫавна май ӗҫ укҫи те аванах. Вӑтамран вӑл 50 пин тенкӗпе танлашать, терӗ агроном. Кӗрхи тырра акнӑ уя куҫнӑ май. Эпир акатпӑр ыраш, гибридный сорт. Виҫӗ тӗрлине акатпӑр, экспериментально. Гибридный рожне мӗншӗн илсе килтӗмӗр эпир. Унӑн вара акасси 70 килограмм на гектар ҫине анчах каять. Вара ун куҫенӗ вӑйлӑ, ҫавӑнпа те урожайность селекци КВС каланӑ тӑрӑх 80 центнер гектара пуҫтарса илме пулать. Акмалли комплекс тӳрех тӑватӑ трактора улӑштарать. Пӗрре кайнӑ вӑхӑтрах сухалать, кӑпкалатать, акать, ҫӗре тӳрлетет. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем икӗ сменӑпа ылмашӑнса талӑкра 100 гектар акаҫҫӗ. Паянхи куна пин гектар ӗҫе кӗртнӗ тата 200 гектар лаптӑкра ака тумалла. Виҫӗ-тӑватӑ кунтан кӗр акине вӗҫлесшӗн. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин.